Prabu Bali ledang wuwuh. Déwa Ratu Agung, duaning sampun kapireng baos parewiku taler atitine kadi asapunika. Sayan-sayan garjita, sayan-sayan bongan Ida Sang Prabu Bali. Wiku muput yadnya sami. Inggih Ratu Anak Lingsir, maka samuyen ten sida antuk titiang maosang. Duaning tan sipi rasa liang manah titiang. Duaning kaledangan Ratu taler sane sampun muput yadnyan titiang. Titiang aturang daksina. Iriki ring Siwa Dwara genahang titiang kaledangan Ratu sinareng sami. Pinaka cihna garjita manah titiange, cihna baktin titiange, titiang praya ngaturang paguru yaga utawi guru daksina. Durusang baosang mangkin. Duaning manut sampun mamargi kadi manah titiang, mangkin ledang arsa maka sami parawiku, napi ja kayunan pacang aturang titiang. Napi ja sane karsayang. Riantukan titiang puniki sampun sayaga duaning sampun manut nemu gelang manah titiang. Durus mabaos, napi karsang Ratu Anak Lingsir? Titiang mangaturang mangkin. Kewanten sinampurang titiang duaning titiang jagi ngaturang kawentenan titiange kasayuwaktianipun. Titiang wantah ja wibuh ngarta barana, nika kiawinan ledang mabaos napi kalarsang. Aturin titiang mangkin Ratu. Parawiku wos alus. Pih, Déwa Ratu Agung jeg mapelengat parawikune ane satus diri punika. Tur maning ban-ban alon, wis medalang pangandika. Yan suweca yukti tuah I Déwa. Nah, duaning yén manut kadi atur I Déwané, nitih mapitakén tekéning bapa. Bapa ngidih tungked emas. Tuh, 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 tegalang I Déwa nyingakin tuh teteken bapa méh-méh lakar lem tuh cening duaning suba pidan nyén bapa ngaé. Tur maning bru tungked bapané, lédang I Déwa, aturin bapa teteken emas cening. Wikuné tios mawisi. Puput mabaos kadi asapunika silih sinunggil para wikuné raris kawewehin taler antuk para wiku sané tiosan. Bapa ngidih ketu emas. Saling lingginin rasa-rasa, yén pét pradé kapikantenang, kapikayunan, para wiku ané tiosan wénten nunas bawa utawi ketu emas arsang Ida. Misi soca manik luwih. Nah, kéto nyén pangidih bapa nanak Prabu Déwa. Ketu emas nyén bapa picayang, yén sida pang misi masih makebiah-kebiah bedik, jangening sarwa ratna to, berlian intan to jangan nyén cening.